Good evening guys, and mga keepers, mag-flex naman tayo ng mga available betta fish natin. So sa mga gustong bumili ng betta fish, paki-message ako sa aking Facebook page, ayan sa screen guys. So kung di nyo mahanap yung aking Facebook page na Monching's Aquaworld, punta lang kayo sa comment section. Meron tayong ilalagay dyan na link ng ating Facebook page para hindi kayo ma-scam mga keepers. So ayan guys, meron tayong 140,000 followers. So di ko sure guys, basta ilalagay ko lang sa screen yung ating Facebook page at saka sa comment section guys. So yan, may mga tank number tayo dito. So may mga betta fish dyan guys. Kung ano yung gusto yung tank number mga keepers, i-message nyo ako agad sa aking Facebook page. So kung gusto nyo ubusin guys, meron tayong package nito. Nasa 32 pieces ito lahat. Ayan, tank number 1 to 34, 3,000 na lang lahat guys. Maliban pa yung shipping fee mga keepers via LBC. So yan, sabihin ko na agad, 32 pieces na betta fish for 3,000 pesos lang. So yan mga keepers, flex na natin guys. Puro male only lang itong mga betta fish dito, kaya panoorin nyo to. So yan guys, meron tayong tank number 2, male only lang, platinum white na plakat mga keepers. Ayan guys, yung platinum white natin na plakat, tank number 2. Yan, male only lang guys, wala tayong female. So pag inubos nyo yung 32 pieces, 3,000 na lang yan guys. So itong range nito mga keepers, nasa 250 to 300 ang male. Ito tank number 1, meron tayo ditong, yan guys, yung black na may red. So bicolor ang tawag natin yan, basta dalawang kulay lang. Yan, black na may red guys. Yan yung kanyang kulay. Tank number 1 yan mga keepers. Next tank number 3 guys, meron tayo ditong yung Galaxy. Yan guys, ito yung kulay mga keepers, ang ganda. And Galaxy na HMPK, male only, full mask na guys. Yan yung kanyang kulay. Plakat yan mga keepers ha. Nasa junior size, pati yung tank number 2 natin, junior size din yan. Yan guys, ang ganda nitong kulay niya guys. Galaxy natin. Yan, Galaxy na avatar. Yung tank number 3 yan mga keepers. So ganyan yung kulay na tubig guys, dahil meron talisa extract. Ito tank number 2. Next tank number 4, meron tayong torque dito na plakat. And mga keepers, ay copper pala to guys, copper na HMPK. Ayan, copper na HMPK. Next tank number 5, platinum white din guys na HMPK, yung tank number 5 natin. Yan guys tank number 5, platinum white na HMPK. Next tank number 6, copper HMPK. Guys, yun yung ating copper guys. Yan, ang ganda ng copper natin, tank number 6. Ang gusto yung pang materials, copper natin. Ito maganda rin guys, ating Galaxy. Next, tank number 7, copper din guys, na HMPK. Ayan yung kanyang kulay. Tank number 7. Next, tank number 9. Wala tayong 8 guys. 9 natin mga keepers, ito. Multicolor guys. Multicolor na HMPK. Yan ganda guys. Multicolor na HMPK. Tank number 9 natin yan guys. Flex na natin. Ayan, tank number 11, copper din guys, na HMPK, regular size. 11 natin, ganda guys. Ganda ng tank number 11 natin. So 12 guys, red Galaxy, junior size. So nasa range niya guys, 250 to 300 guys ang isa. Pero pag kunin nyo lahat yung 32 pieces na i-flex natin ngayon, nasa ano lang, 3,000. Tank number 12. Okay, so tank number 12 guys, ang ganda, red Galaxy. Next, tank number 13, multicolor guys. Ito, HMPK. Good form. Tank number 13. Yan.
Ganda guys, yung 13 guys, oh. So, si number 12 guys, kunin nyo na rin. 13. Next, tank number 14. Copper. Ayan. Ay, blue to siya guys, blue. HMPK. Next, tank number 15. Multicolor din guys. Ayan. Guys, oh. Tank number 15 natin, multicolor, HMPK. Tank number 15. Next, tank number 16 natin, platinum white, oh. Puting-puti ito guys. Yan, ang ganda, pagkaputi. Platinum white, HMPK. Next, 17. Super black guys. Ito, yung itim natin. Itim na beta. Ayan, tank number 17 yan. Super black, HMPK. Hindi makita guys, oh. Ayan, ganda niyan guys. Pang collection nyo. Itim na beta. Next, 18. Ito naman, platinum white naman to na HMPK. Junior size. Tank number 18. Ito guys, itim na beta. Bibihira lang to guys. Ayan, pure black. Pero walang female. Ayan, oh. Pure black. HMPK. So, white. Maganda yung collection yun guys. Tabi nyo sila. Sa table nyo, sa office, tabi nyo sila dalawa. Pwede. Magandang tignan. Next, 19. Ito, copper guys na HMPK. Ayan, flex natin saglit. Next, 20. Junior size na groomable. Na multicolor guys. Ayan, ganda guys, oh. Ayan na. Bumuka na guys. Ito yung multicolor na junior size. Ang ganda ng kulay guys at saka form. Ayan, oh. Ayan, tank number 20 guys yung kanina. Next, 21, black. Ayan, super black guys. Ito ang ganda rin. Super black. HMPK. Ayan, oh. Hindi masyadong klaro guys dahil sobrang itim. Ayan, oh. Black HMPK. Ganda rin yan guys. Next, 22 is steel blue na plakat. Regular size, steel blue. Ito black. 21, 22, 23. Guys, multicolor HMPK. Ito, maganda tong tatlo guys. Kunin nyo tong tatlo. Pakita ko guys ha. 23, 24 at 25. Kunin nyo na yung tatlo. Yan yung mga multicolor natin. Junior size groomable guys. Ayan, oh. So grab nyo na guys. Tatlo yan. 23. Ayan, 24. Tsaka si 25. Gaganda nila guys. Ayan. Yung mga kulay. Mura na lang guys. Nasa 250 to 300 na lang isa. Ayan, oh. So black. So dito tayo guys. Ulitin ko guys, message ako sa Facebook page natin kung gusto niyo yung betta fish. Ito naman 26. Ayan guys, oh, black samurai. Ayan, black dragon guys. Black samurai. Ayan, ganda guys, oh. Tingnan nyo. Ayan, black dragon. Tank number 26 yan, male only. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, black dragon guys. Yan yung kanyang form. Next, 27. Meron tayong FCCP na orange base. Junior size. Tank number 27. Ito, 26. Yung black dragon natin. 27. FCCP na orange base. 27. Next, 28. Copper. Copper guys. Junior size. Ang ganda nito. Pwedeng pang show guys na copper. Yan, o. Ang ganda ng form. 28. Next, 29. Ganun din. Copper HMPK. 29 natin. Ayan guys. 27, 26. Black dragon. Next, 30. Itong bicolor natin. HMPK. Ayan. Ganda. Next, 31 natin guys. Super white. Platinum white. Ayan. So, nasa 32 pieces yan sila guys. Nasa tank 34 lang tayo. Pero dalawa kasi yung wala natin na flex. Kasi walang laman. So, ito 31. Platinum white. HMPK. Next, 32. Copper. Ayan. Lahat yan guys is selected. Copper natin. Tank number 32. Next, 33. Multicolor. HMPK. Ayan. Yan si 33 guys. Oh, ang ganda. Multicolor.
HMPK tank number 33. Next, ang last natin 34, ang light base natin. Ayan, na fancy copper. Tank number 34 yan guys. Ang ganda ng form nito. Light base yan guys, puti. Yung kanyang katawan, then yung form niya maganda. Ayan o. Ayan, ito naman. So yan na guys, maraming salamat. PM nyo lang sa Facebook page natin. Good night.